Gelombang tinggi dan angin kencang membuat sebagian warga Kabupaten Tasikmalaya wilayah selatan seringkali terjadi mati lampu yang diakibatkan oleh beberapa tiang listrik yang roboh serta tertimpa pepohonan oleh angin kencang. Para petugas PLN wilayah selatan yang selalu sigap, siaga berusaha memberi pelayanan optimal pada masyarakat tanpa lelah dalam menjalankan tugasnya menyalakan arus listrik kembali ke setiap rumah warga. Oleh karena itu kita mesti bangga terhadap para pahlawan ini karena pekerjaannya yang menantang maut demi menerangi setiap rumah masyarakat.